Mae hyn heddiw, dydd Llun, y 6 o fis Rhagfyr 2021. Siwmai, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iawn i barhau y traddodiad ynglyn at sut i fod yn rhy rhugl yn yr iaith. Wrth gwrs, fwrdd gwych arall yw i greu rhyw fath o chwarae yn y meddyliau, enghraifft i greu cymeradau ffuglein yn y meddyliau, ac wedyn i greu rhyw fath o sgwrs ffuglein yn y meddyliau, a wedyn drwy hynny, drwy sgwrs ffuglein yn y meddyliau, mae rhywun yn gallu dod yn fwy rhugl yn y iaith. Ac mae hynny yn adloniannol hefyd, ond ydy. Ond i wneud hynny, mae hynny rhywbeth sydd yn angen crefft a sgil i gallu fod yn abl i wneud rhywbeth fel hynny. Wel, dwi'n wedi treulio ychydig o amser yn meddylio ar y pwnc. Dwi'n yn credu mae hynny crefft sydd yn wer ei datblygu, achos os ni'n gallu meistrioli y sgil neu crefft o greu cameradiau ffuglein yn sefyllfaoedd ffuglein, ac hefyd yn gallu creu cynlluniau ffuglein, ni'n gallu nid yn unig ysgrifennu chwarae neu sgriptau ar gyfer teledu neu radio, ond hefyd ni'n gallu ysgrifennu nofelau gyda'r cynlluniau a cymeriadau gymleth a diddorol. Yr agredd ni'n yn gyntaf yn cymryd i tynesu at y gwrthodiad hwn yn gyntaf oedd i cymryd y tynasiad o sefyllfa ysmalio neu situation comedy, oherwydd mae'r hynny yn ddoniol ac yn digrifol. Byddai hynny rhywbeth sydd yn bod yn fwy hwylus, ac drwy'r fod yn fwy hwylus byddai hynny yn cadw fy diddordeb yn y gwrthodiad yn hirach. Felly wedi ystyrio ar y mater, ni meddwl yn creu yr ysmalio sefyllfa, mae angen ta'r grŵp o elfennau sydd yn ei gallu i fod yn rhannu i lawr i cydrannau gwahanol mewnol hefyd. Y gyntaf rhanbarth dwi'n meddwl yw gysylltiedig gyda'r sefydliad o sefyllfa ar gyfer yr ysmalio. Mae'n bwysig i dod o hyd neu cyrraedd at y sefyllfa hon cyn cyfymed a phosib, fel y gallw yr ysmalio yn dechrau cyn cynerach a phosib yn y golygfa. Os mae'r sefyllfa ar gyfer yr ysmalio yn cymryd lawer o amser i sefydlu, mae'r golygfa yn y chwarae yn diffyg y digrif, ac wedyn yn canlyniad mae'r hynny yn gwneud y golygfa yn lai hwylus. Mae'r gyntaf rhanbarth a ellir ei gynrychioli gyda'r acronym pwlliagyd, sef P ar gyfer pedwar, W ar gyfer wahaniaeth, L ar gyfer lluosog, Y ar gyfer ymwelydd, A ar gyfer anhapter, C ar gyfer camgymeriad, Y ar gyfer ystafell, ac yn olaf D ar gyfer dechreuad. I esbonio hyn, yn gyntaf mae'r llythren P yn cynrychioli pedwar. Mae'n angen am leiaf pedwar o gymeriad gwahanol, ac mae'n syniad da i diwys enghraifft 2 dyn a 2 fenyw gyda'r gyfartaledd o'r rhyw gwahanol, achos fel esboniwyd yn y llythren nesaf, sef W ar gyfer wahaniaeth, mae'r gwahaniaeth o'r cymeriadau a cefndir sydd yn creu yr achlysurion ar gyfer y camdealltwriaeth sydd yn achosi y digrif. Felly, enghraifft ar gyfer yr pedwar cymeriad, ni'n gallu dywys enwau fel Sarah Davies, Abigail Evans, Tecwyn Jones a Benedict Roberts, a wedyn yn symud ymlaen i'r ail lythren, sef W ar gyfer gwahaniaeth. Ni'n gallu dweud mae'r Sarah Davies yn dod o wrth arbenni, mae'r Abigail Evans yn dod o Ferthyr Tydfil, mae'r Tecwyn Jones yn dod o Treforest, ac mae Benedict Roberts yn dod o Cwmtawi, ac mae'n bwysig i ddoli rhyw fath o gwahaniaeth rhwng y cymeriadau i creu yr achlysurion ar gyfer yr ysmalio neu hefyd y camdealltwriaeth. Felly, ni'n gallu dweud mae'r Sarah Davies yn perchnoges llety, ac mae'r 3 cymeriad eraill yn prenti ac yn cyfrannu y fflat, lle mae hi yr perchnoges llety, ac wedyn ni'n gallu dweud ar gyfer yr ail cymeriad mae'r Abigail Evans yn gweithio fel gweiniddes yn caffe leol ac yn agos i'r fflat, ac mae'r Tecwyn Jones yn fyfyrwr yn y dinas hon, ac mae'r Benedict Roberts yn gweithio fel rhyw rheoliwr neu was weiniddigaeth yn rhyw cwmni cyfraith yn y dinas hon, ac mae'r hyn yn cynnig ychydig o amrywwaith o cefndir ar gyfer pob un cymeriad yn yr olygfa, ac i symud ymlaen i'r trydydd lythren, sef y lythren L sydd yn cynrychioli ag lluosog. Mae'n angen i cymryd y trydydd lythren gyda'r pedwarydd lythren, sef Y sydd yn cynrychioli yr gair ymwelydd. Felly ar gyfer yr trydydd pwnc, sef lluosog ymwelydd, mae'n angen yn y olygfa lluosogrydd o ymwelydd sydd yn cydnabodus i'r rhai o'r cymeriad o'r pedwar, ond nid i gyd. Enghraifft, ni'n gallu creu cymeriad fel rhyw gyfnither o Sarah Davies, ac hefyd ni'n gallu creu un arall fel rhyw ffrind a cydweithwyr o Benedict Roberts o wrth y cwmni cyfraith, ac hefyd ni'n gallu creu rhyw fath o cynllun lle mae'r cynllun wedi ei creuwyd o'r blaen ar gyfer y cyneithr o Sarah Davies i gael cwrdd gyda'r cydweithwyr o Benedict Roberts, oherwydd rhyw fath o sydd yn gyffredinol rhyngddyn nhw. Ond hefyd, uwchben hynny, mae'r ffrind fenywiaidd oddi wrth y prifysgol sydd yn ffrind o'r
myfyrwr Tegwin Jones jyst yn gallu cyrraedd ar y olygfa hefyd I wneud fwy o camdealltwriaeth. Ac wedyn I symud ymlaen i'r lythren nesaf, sef y lythren R ar gyfer anhabder. Mae'r rhyw fath o amhabder neu digwyddiadau sydd yn digwydd sydd yn achosi y llythren nesaf, sef ec ar gyfer camdealltwriaeth, ac ar y foment y mae'r camdealltwriaeth yn ei crewyd yn yr un ystafell, sef y lythren nesaf mae'r hynny yn diffinio y dechreuad o'r sefyllfa ar gyfer ysmalio. Mae'r olaf llythren yn y rhanbarth hyn D ar gyfer dechreuad, ac mae'r hynny yn cynrychioli neu cyferio at y ffaith mae'r ysmalio yn dechrau ar foment mae'r camdealltwriaeth yn bodoli ar yr olygfa. Wedyn, yn yr enghraifft hwn, beth yw yr camdealltwriaeth? Wel, rydyn ni'n gallu creu rhyw fath o anhabder yn y digwyddiad, lle mae'r cynniffer o siaradafydd yn cyrraedd yn rhy gynnar, ac mae'r hyn yn cael ei camgymryd fel rhywun arall, gyda'r rhyw un o'r 4 cymeryd sydd ddim yn adnabyddus o'r cynllun ar gyfer y dydd. Ac wedyn, pan mae'r cydweithwr o Benedict Roberts yn cyrraedd ar yr ystafell yn brydlon, mae rhywun arall, sef o ffrind oddi wrth y brifysgol o'r myfyrwr Tegwin Jones eisoes fan yna, ac wedyn gallai yr cydweithwr o Benedict Jones yn camgymryd yr ffrind benywaidd o Tegwin Jones oddi wrth y brifysgol fel y cneithder o siaradafys, a dyna'r dechreuad o'r ysmalio gyda'r cydweithwr o Benedict Roberts yn ymdrin ar ffrind benywaidd fel y cneithder, ac hefyd gyda'r ffrind benywaidd o'r brifysgol dim yn amhau unrhyw beth o'i le yn y sefyllfa hon. Wedyn, gyda'r sefyllfa ysmalio wedi ei sefydlu, mae'n amser I greu y sgwrs sydd yn doniol ac yn digrifol. Ar gyfer hynny, dyn wedi dod o hyd o'r acronym OC ble cach, sef y lythrennau O ar gyfer olygfa, C ar gyfer cerddoriaeth, B ar gyfer blaendir, L ar gyfer lleisiau, A ar gyfer ymffithiau sŵn, C neu ec ar gyfer cefndir, A ar gyfer adgreniad, ac ech ar gyfer chwerthyniad. Felly ar gyfer y gyntaf lythyren, sef O, mae'r O yn cynrychioli olygfa, sef yr olygfa ysmalio go iawn yn yr sefyllfa ysmalio hwn. Mae'r hyn y beth sydd yn doniol ac yn digrifol, felly mae'n angen I dod i'r pwynt hwn cyn cynared a phosib. Ar gyfer hyn, mae'n angen I greu y camdealltwriaeth cyn cynared a phosib. Wedyn, I symud ymlaen i'r ail lythren, sef ec ar gyfer cerddoriaeth. Dwi'n meddwl mae cerddoriaeth yn ei defnyddio ar y dechreuad ac hefyd y diwedd o'r olygfa yn defnyddiol iawn, oherwydd mae'r hynny yn sefydlu y modd o'r olygfa I greu yr awyrgylch o fwynd a hinawster sydd yn hollbwysig ar gyfer yr ysmalio, ac wedyn mae'n angen I symud ymlaen i'r lythren nesaf, sef y lythren B ar gyfer blaendir. Mae'r yn y blaendir, lle mae'r gweithrediad I gyd yn digwydd, mae'r blaendir yn cynnwys yr lythren nesaf, sef ell ar gyfer llais neu lleisiau, ac wedyn y lythren nesaf, sef A ar gyfer effeithiau sŵn, fel y sŵn o'r drysau yn y gor neu cae. I arwyddocau mae bobl yn mynd I mewn i'r olygfa neu yn mynd allan o'r olygfa, ac hefyd I symud ymlaen i'r lythren nesaf, sef y lythren ec ar gyfer cefndir. Yn aml, mae'r sŵn o'r cefndir, er enghraifft mae pobl yn siarad neu adar yn canu yn defnyddiol iawn I arwyddocau y leoliad o'r olygfa. Os mae y sŵn o'r lawr o pobl yn siarad yn y cefndir, mae'n hynny yn gallu arwyddocau mae'r hyn rhyw fath o bwyty neu barti ac ati. Os mae'r adar yn canu yn y cefndir, mae'r hyn yn arwyddocau efallai mae rhywle yn y bro neu yn yr ardd ac ati. Ac wedyn, I symud ymlaen i'r lythren nesaf, sef R ar gyfer adgreniad. Os ydym ni eisiau I arwyddocau mae rhywun yn meddyliol am rhywbeth yn hytrach na llefaru rhywbeth, rydym ni'n gallu cymwisio yr effeith o'r adgreniad yn y recordiad yn y llais I arwyddocau mae'r person neu cymeriad yn meddylio, ac mae'r hyn yn technig sydd yn defnyddiol iawn I esbonio y sefyllfa i'r cynulleidfa os mae rhyw amhabder yn digwydd, ac I esbonio yr ymateb o'r cymeriad yn y sefyllfa hon. Ac wedyn, I symud ymlaen i'r lythren olaf yn y rhanbarth hyn, sef yr lythren ech ar gyfer chwerthyniad. Weithiau, mae'n defnyddiol iawn I ychwanegu y sŵn o chwerthyniad yn y cefndir I annog neu creu yr awyrgylch o fwynder. Ac wedyn, I symud ymlaen i'r trydydd rhanbarth sydd yn ei cynrychioli gyda'r acronym DAM, sef D ar gyfer datgyddiad, A ar gyfer esboniad, ac M ar gyfer maddeuant. Mae'r olygfa yn diwydd pan mae'r datgyddiad o'r camdealltwriaeth yn digwydd, ac mae'r hyn yn digwydd trwy anhabder. Mae'r camdealltwriaeth yn cael ei datrys trwy'r esboniad, ac
Wedyn mae'r olygfa yn diweddu yn hapus pan mae'r cymeriad yn cael ei maddewid ar gyfer ei cam cymeriadau ac hefyd ei cam dealltwriaeth. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Diolch yn fawr am eich gwrando. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iawn a chwyl.